meeting sama salah satu fotografer, dia nanyain kakak, aku bilang Kak Luna udah bebas, aku bilang dia nanya, Luna tuh orangnya gimana sih aslinya? Terus kamu bilang apa? Ya baik Jangan lah. aku kuetongin kakak ya. Enggak lah, ya kali, enggak lah. Orangnya aslinya baik. Kalau misalnya suka marah-marah itu kan di sosmed doang. Aslinya mah baik banget. Baik banget. Nggak peres ya? Pokoknya aslinya aku baik. Pokoknya belum kenal berarti belum sayang. Heh, darah Arafah. Tapi aku udah baik-baik aja. Ya iyalah, harus lah, Semua itu baik-baik. kita harus baik-baik aja. Harus. Terus dari semua ini harus baik-baik saja. Ya. Harus menciptakan tali silaturahmi yang bagus untuk semua orang. Don't judge book by cover Ya. ya. In the night. Saya kasih. Arya. No. Gue gak tega. Aduh. Aduh, kasihan banget sih Kak. Kak, kasihan banget. Kenapa emang kakinya ya? Mukanya mana sih Jo? Kembali. Ini Tuh konten kan, apa seru sih? kan? Kita tuh kangen sama Lucinta Luna. Pasti Lucinta Luna juga kangen kita kan? Iya. Aduh, kasihan banget ya Allah. Bintang tamu aku. Kasihan tahu suara aslinya sampai terlalu. Iya. Itu suara aku. Dubbing. Iya, tadi tuh hasil editing. Tapi kan. sumpah banyak perubahan luar biasa. Rambut ini sekarang alami banget Yun. Alami. Tapi Lebih fresh sih, aku Iya, lebih lebih fresh. Tetap cantik ya walaupun di dalam pesantren gitu capek, ya. bukan capek. Dia syuting dari Lu pagi. ngerjain orang kebangetan. Tapi ini mau nanya nih yang serius ya. Apa maksudnya hikmah yang diambil dari kejadian kemarin? Di saat aku jatuh terpuruk ya di dalam lembah apa sih Nista. lembah jurang ya. Di situ aku sadar ternyata betapa berharganya lo hidup ini. Ya. Ya, sekali kamu berbuat kesalahan atau menyentuh barang-barang haram tersebut, pokoknya hikmahnya nanti di saat aku jatuh terpuruk, aku akan selalu berdoa sama Allah agar aku bisa bangkit lagi untuk bekerja, mengumpulkan lagi pundi-pundi yang dulu telah aku buang tersia-sia. Betul. Gitu. Jadi jangan pernah dekati barang haram itu. Betul. jauhi barang-barang haram, dekati Lucinta Luna. Karena Jauhi. sekarang Lucinta Luna lagi open laki-laki yang ganteng. Open Siapakah relationship. laki-laki ganteng itu? Harus cowok tulen. Aku tahu dia harus ke siapa? Ke Esan. Esan ganteng. Kakak mau ketemu Iya. Esan? Ganteng. Esan ganteng banget. Six-pack. Maco Ada, lagi. ganteng. Blasteran rambutnya aja itu. Oh iya, blasteran. Alami ya warna Ganteng. merahnya Esan alami. ganteng banget. Bule Ini dia apa bule. ya? Ini Asli tipe mana? dia Asli Bandung. Bandung. Kakak Sopan, kan orang sopan. Bandung kan? Lebih tinggi dari aku. Oh, tinggi Iya. banget. Lebih Dia keker. Six-pack. Minggu depan Six-pack. ke Bandung. Ntar sama aku aku anterin. Oke, tunggu minggu depan kakak Luna mau ketemu sama Esan ya. Romantis. Enggak, Yang kaya raya. Kaya raya royal Sultan Bandung. Enggak. Pokoknya Esan itu kalau diajak makan mau, nggak diajak makan nggak mau. Iya, santun banget deh. Satu orangnya ini udah memang berasal dari keluarga keraton gitu ya. Pokoknya luar biasa kalau ketemu nanti harus tatap muka segini nih. Harus tatap mukanya segini. Janji dulu. yang jadi pertanyaan gini loh, kan kalian nih udah bener-bener menggebu-gebu pengen mengenalkan aku kan sama si Sultan Iya, itu. Esan. Iya si Esan itu. Kalian nanti pada bocor nggak ngomong siapa diri aku yang Enggak sebenarnya? dong. Oh, Enggak dong. Emang siapa yang tahu Lucinta Luna? Nggak ada. Kita mah tahu Lucinta Luna cantik, baik. Enggak, maksudnya siapa yang berani ngebocorin kalau di transgender nggak ada. Pokoknya kita janji jaga semuanya yang ada di Lucinta Luna sampai ada yang bilang ini Muhammad Fatah awal. Tapi intinya dari masalah kemarin menyesal ya. Aku menyesal dan Iyalah. sekarang aku tuh jadi tahu loh mana yang baik, mana yang tulus. Dan sekarang aku udah memperkecil pertemanan aku sih. Ah iya, emang harus gitu sih. Dan sekarang kan aku lagi sendiri nih. Jomblo. Jomblo banget sih enggak. Ada lah beberapa cowok yang lagi PDKT sama aku, cuma kan aku harus menyeleksi dulu. Oh iya, pasti. Bibit bebet bobotnya, Betul. ya enggak. Aku tuh nggak mau dia kelihatan matre karena tahu siapa aku. Iya. Terus latar belakang aku tuh kayak gimana orangnya. Takutnya udah kenal kayak gini, nggak tulus suka sama aku, tiba-tiba maunya cuma ininya doang. Aku nggak mau kayak gitu. Setuju sih, karena kan perempuan emang harus milih-milih banget, apalagi Iya. untuk suami. Kasihan kasih minum Yun. Iya, kita Tuh, obatin kita dulu obatin kakinya. Kan mau ketemu Esan minggu depan. Kita obatin kakinya. Nama panjangnya siapa dulu? Esan Jinora. Dia muslim apa Muslim itu? Oh, iya. lah.
Pokoknya ganteng banget kakak. Rajin sholat nggak? Rajin, insya Allah. Namanya Iya. Kak Esan Ahmad Ada Kausar. fotonya nggak sih? Boleh lihat nggak? Ada nanti ada pokoknya. Ntar ya, kita kasih tahu pokoknya dia baik banget. Coba kasih tahu ciri-cirinya dah kayak gimana. Ciri-cirinya nih. pokoknya gagah. Tegas lagi, tegas lagi. Tegas nih, kulitnya putih, rambutnya itu karena dia mungkin blasteran, jadi Blasteran agak aku kurang tahu, aku belum nanya lagi, pokoknya dia rambutnya blasteran, terus juga badannya keker. Kekernya itu dia agak sispek gitu. Banget. Terus dia jantan Tapi banget. ganteng. Ganteng banget. Ganteng, Kak. semua orang suka sama dia. Tapi kalau orang kayak gitu pasti nggak ada cowok, nggak ada ceweknya, jangan-jangan dia hamster Ah, lagi. enggak. Enggak, dia pilih-pilih. Tapi Esan kalau ngeliat kakak pasti langsung jatuh cinta sih. Kok bisa kayak gitu? Dia soalnya Aku tahu soal tipe-tipe Esan, aku tahu gimana. Minum. dulu. Udah lu masukin sekda kan? Akhirnya dia mau minum apa yang gue Haus Ini nih. adalah- Habis langsung loh. Kan udah lama Yun nggak main trampolin Yes. gitu. Air kejujuran. Air kejujuran. Lu Setelah- cinta Luna. Jadi maksudnya ini air kecil. Air kejujuran, apa yang Anda minum adalah apa yang Anda keluarkan, nanti kata-kata harus jujur. Meskipun dalam hati aku bohong, tiba-tiba keluarnya jujur gitu. Iya. Dari- Kasih strawberry, tahu kan tapi strawberry enak. Oh iya, Kakak suka Kak. strawberry gak? Aku suka saya. Fitnah atau fakta? Kayak konten Tante Pena ya. Karena aku ambil strawberry dulu. Tapi seneng banget ya, dia kembali terus mau berkarya lagi, sumpah Jo, ini keren banget. Terus, ya, Tapi guys. kemarin ngerasa hopeless gitu, masih sempet. Aku sampai Lama sekarang nih, aku lama masih nih, kaget, masih bener kaget. Ya Allah, aku bebas loh, sampai aku dipanggil pakai towel kan sama petugas kan. Bon, bebas, asimilasi, Ayuna Putri alias Lu Cinta Luna. Teriak dong, aku langsung pengen pingsan, aku nangis ya Allah. Sujud syukur lah ya. Syukur sampai teman-teman aku dari blok 1 sampai blok 12 pada datangin kamar Ratu kan. Oh. Ya Allah, Kak Luna pulang, Kak Luna pulang. Siapa lagi yang teriak di sini? Siapa lagi yang joget-joget di sini yang banyak-banyak teralis? Oh, iya. Di sana sampai panjat-panjat teralis, konser-konser. menghibur. Keren. Karena kan sana emang nggak ada apa-apa ya, cuma ada pakai tau nggak sih aqua galon yang gede buat gedang-gedang kayak gitu. Oh, Iya. Kayak gitu aja tuh semua bahagia untuk mengisi kekosongan. Tuh berarti emang kehadirannya Kak Luna di mana-mana menghibur orang banyak. Iya, makanya. Kita aja kehilangan. Dan katanya menghibur itu pahalanya luar biasa loh Yun. Iya. Bisa bikin orang lain Tapi bahagia. ada hikmahnya juga sih Pak, aku masuk karantina itu, aku jadi bisa lebih tahu lagi, maksudnya bisa menghargai hidup aku lagi. Terus juga Nggak mau. bisa menyesali semua kesalahan-kesalahan aku. Mungkin kalau misalnya kalau aku nggak masuk karantina, bisa jadi kan aku bisa lebih kenal lagi Iya, ya. iya, iya. Ya. Tapi alhamdulillah juga sih ada hikmahnya, jadi aku masuk karantina pun aku bisa berubah lebih baik lagi begitu. Namanya juga kehidupan ya, ada naik, turun, roda berputar, kadang di atas, kadang di bawah. Makanya kita jangan pernah sombong jadi manusia. Kita ini hanya sepersekian persen dan kecil aja di mata Tuhan. Nah, ini kan keluar dari tempat itu, Kak Lucinta Luna ini kehilangan Instagramnya sama YouTube-nya, guys. Ya kenapa sih hilang? Aku nggak tahu. Gimana ya, padahal karena gini loh, mungkin selama setahun ini di Instagram aku mungkin nggak ada kegiatan ya, Nggak ada postingan. postingan. Mungkin bisa jadi pihak Instagramnya itu menghapus kali yang pasti nge-ban Tapi ya. enggak sih harusnya ya. Udah centang biru kan waktu Iya. itu kan. Tapi Pesan-pesannya dalam vlog ini adalah kita harus pakai duyung ya. Dia pegang blend. Pokoknya sekarang intinya kita harus bisa lebih menjadi orang yang lebih baik lagi. Betul. Hindari pergaulan-pergaulan yang membuat diri kamu rusak. Kalau perlu udah kamu bergaul sama orang-orang yang apa sih? Yang positif vibes ya. Positif gitu. Yang membawa kita ke ranah yang lebih baik lagi. Karena kan pergaulan itu yang penting. Termasuk yang penting, lingkungan tuh penting banget. Jadi Ada yang bilang tuh Yun, kalau kita berteman dengan penjual parfum kita ikut wangi. Iya. Kalau kita, maaf ya, dengan kejelekan kita ikut. karena lingkungan itu penting, jadi pintar-pintar cari teman. Dan tadi kata Kak Luna juga benar, semakin dewasa kita mempersempit dan makin kerucut gitu pertemanannya. Karena menurut Ricis memang lebih baik satu tapi berkualitas daripada banyak tapi cuman modus doang. Kak Luna sebagai Oh my God. tanda permohonan. Ini enak banget sih, parah-parah. Permohonan maaf kita. Oh my Ini God. strawberry bukan sembarang strawberry. Ini strawberry bukan strawberry kejujuran. Nah, ini Tapi strawberry-nya strawberry. beda sama yang lain, Kak. Cobain deh. Coba ya. Pakai susu ini enak Pakai banget. susu enak Ini banget. makanan kesukaan tim Ricis sejak 50 tahun yang lalu. Mohon maaf ini baru. Gue baru usia berapa? Enak banget. Kita lihat Lucinta Luna ya makannya. Kurang banyak susunya, kurang banyak. Oh. Harus yang banyak susunya biar berasa manisnya. Oke guys, sampai jumpa. Happy Dadah. birthday. Gasem.
Ini enak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Jadi anak baik.